Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Dziśki to nie będzie wica, ino będzie Ausdruck. A to będzie taki Ausdruck, kaj idzie coś takiego psychologicznego znosić. No i to jest taki Ausdruck, który moja prababka go dała i on leci tak. Pożycz fajka, dej tabaka, aż trachecle moż? No i to je roztomili coś takiego, nie choby my po polsku powiedzieli dej mu palec, a on chyci całkorynka. To je takie coś. Ale co tu je takiego psychologicznego? Tu roztomili idzie znosić takie coś, co się po polsku mianuje stopa w drzwiach. A co to je? To je taką technika manipulacyjna. I ona je na to ją ludzie robią, co by coś od kogoś dostać, co by ktoś coś do nich zrobił. I o co tu chodzi? Chodzi o to, że pierw proszą te ludzie o coś takie mniejsze, co nie je tak trudno zrobić. No a potem idzie dopiero ta druga prośba i ona je większa. No patrzcie, jak sobie tak popatrzycie, to pożycz fajka, no to je prosto rzecz, nie? Tak dawniej każdy chłop miał fajka, bo te chłopy to kurzyły, te fajki, nie? Fez, można bardziej niż te cygarety. No toż pożycz fajka, to nie ma trudno rzecz, nie? Ale zaś ta druga rzecz, to już jest dej tabaka. To już nie ma pożycz, nie? I no jest dej. No i psychologowie se takie coś, jak się domyślacie, roztomili w ziemi i zbadali. I co se zbadali? Oni przyłazili do roztomaj tych ludzi i im go dają tak, że oni mają taką kampanię, że oni chcą sobie postawić taki znak, takie hobby reklama w ogrodzie i na nim będzie napisane jedź wolni autem. No bo oni chcą, żeby ludzie jeździli wolni autem. A ten znak, ta reklama to była fez burzliwa. No więc oni przylazili do tych ludzi, nie, i gadają im to i te ludzie im gadają, nie, to je fez łuszkliwe, bierzcie se to nazad i o tego nie chcę, wyzogrodzić, nie? No a potem zaś była taka druga grupa ludzi, no i oni pierw do nich przyleźli i padają tak. A chcecie wy, co by tak ludzie wolniej jeździli autem, można to lepiej? No. A można taką petycję, tu mamy taką kartkę, to można tam się podpiszecie, nie? Żeby chcecie, co by tak wolniej jeździć. No dobra, nie? Czemu nie? Tam mogę podpisać. No i oni podpisali. No i zaś za te parę tygodni psychologowie do nich przyleźli i z tym znakiem przyleźli, nie? Im go dają, że chcą taki znak w ogrodzie, co by te ludzie wolniej jeździli tym autem. No i wiele tych ludzi, którzy pierw to podpisali, no to się na ten znak łożkliwy zgodził. I to jest takie coś, co jest podane na to, co już dodała, trochę, że jako godocie bez pora razy ja, no to już po tym ciężko powiedzieć nie, to jest takie podane na to trochę. I to jest taka technika i to jest dobre takie coś znać, bo to ludzie robią we sprzedaży, byle kaj. I dobrze to wiedzieć, że takie coś je, co by nie dać się tak zmanipulować, jak to gadają psychologowie. No toż, dziśki tyle ino taki Ausdruck, jak zaś jaki fajny Ausdruck znoda, to wam będę o nim godała. A teraz się pożegnamy, czymcie się, miejcie się fajnie, pyrsk.